Нахах уггаре хьекъал дерг шен долахь долу даьхний, шена и делла волчу АллахӀе юхалург дӀалуш верг ву. АллахӀан герга охьадуьллу цо иза, цуьнга шена иза совдаккхийта. АллахӀа аьлла: «Шуьга цкъа а дика кхочур ма дац, шайна дукха дезачух аша харжъяллалц». Алло. Хьан йиш ялахь, хьо кӀеда ваьлча, хьуна кечдина совгӀат дара цигахь. НеӀаре вола, шун совгӀат ду хьуна цигахь.